parolla chì si vede dapertuttu, a vidite dapertuttu. A vidite in i ghjurnali, a sintite à a radio. Nant'à Frequenza Mozza, oghje à quandu riceve. Tamantu di riceve à René, René du groupe René, la Caravane Sonore. À quandu hè invitata. È Diana, stu libru hè magnificu. Pasquale Babbu in Ponte Novu impiccatu. Perchè? A vidite à a télé. Ringraziatu per sta splendida sosula, chì hè un crumble di prisuttu è d'aribanza. Enfin, parlez-nous un petit peu de ce magnifique recueil que vous nous présentez aujourd'hui. Bè, possu dì ch'aghju messu tuttu u mo core. È riceve i so amichi. L'amicu Pidò, ete persu a zecca, ma ùn face nunda. Dopu, ben intesu, à Napuleone, mafia. Canta, scrive, sorte un album, un libru, face u teatru cù Robin Renucci. Esse o ùn esse? Tante dumande, ti pigli troppu u capu. Hà ghjucatu in Mafiosa, face tutti i festivali è dice ancu di tù à Marina Rebaldi. Allô Marina, cumu sì? Va bè. Hè cusì quella chì si vede dapertuttu. Si vede dapertuttu è... Bon, va bè, aghju capitu. Postu ch'ella hè cusì, mi cassu.